Hello, mga kawaray. Kakain tayo ngayon dito sa, ano, Sarap siya. Fried rice. Sarap siya, grabe. Pares siya, pares.